D'Moart war net nëmmen e volle Succès, mee mär hunn och Sue fir e gudden Zweck gesammelt. Mär weisen Äech u ween d'Spenden dëst Joer gaange sinn. Gudde Mëtte léif Schüler, léif Professeren, léif Kollegen aus de Servicer, léif Éieregäscht. Ech begréissen eis häerzlech hei zu der Scheckiwwerreechung vun eisem Chrëschtmaart vun 2019. De 16 Dezember gouf am Jonge Lycée ee Chrëschtmaart organiséiert. Den Zweck vun dësem Evenement ass et Sue fir ee gudden Zweck ze sammelen. Et ass schonn déi drëtt Editioun vum LGE Chrëschtmaart. Dësen huet mat de Joren ëmmer méi u Succès gewonnen. Hei konnt een net nëmme laanscht komme fir eppes Guddes z'iessen oder ze drénken, mee et konnt een unhand vun engem Escape Room och d'Gebai vu bannen entdecken. Et war net nëmme fir Iessen an Entertainment gesuergt, mee d'Schüler, ënnerstëtzt vun den Enseignanten, hunn och selwer gemaache Souvenire verkaf. Iwwer 750 Visiteuren haten de Wee an den LGE fonnt, sou dass d'Evenement natierlech erëm e grousse Succès war. Am Ganze goufe 4.400 Euro gesammelt. Dës Suen goufen op der offizieller Scheckiwwerreechung un zwou ASBLen als Don gespent. Eng Associatioun gouf vun de Professere gewielt an eng aner vun de Schüler. Eng Kéier un d'ASBL Tua Tanise, déi e Weesenheem an eng Schoul an Uganda ënnerstëtzen, an un d'ASBL Besa Bese, déi d'Affer vum Äerdbiewen an Albanien, dat Enn 2019 war, ënnerstëtzen. Mir soen Iech villmools Merci an hoffen, Iech op der nächster Editioun vum Chrëschtmoart ze gesinn.